պատրաստուէի, պատրաստութեան մասին խօսիլ, մէկ բան յստակ եղաւ, որ այսօրուայ մեր Ծնունդի պատրաստութիւնը, որ կը տօնենք Յիսուսի առաջին գալուստը, շատ յստակ է, որ մեզի նաեւ կը պատրաստէ Յիսուսի երկրորդ գալստեան։ While we are preparing to celebrate the first coming of Christ, this also prepares us for the second coming of Christ. Եւ շատ հետաքրքրական է, ինչպէս Սուրբ Գիրքի մէջ մարգարէութիւններ կայ, որոնք կապ ունէին Յիսուսի առաջին գալուստին հետ, նաեւ կապ ունին Յիսուսի երկրորդ գալուստին հետ։ Եւ եթէ խորունկ երթանք, սերտենք, կը տեսնենք, որ մարգարէութիւններ կան, որ կը կրկնուին եւ երկու նպատակներ եւ նշանակութիւններ ունին։ When we study the prophecies carefully, we see that some of the prophecies kind of repeat themselves, one in the first coming and one for the second coming of Christ. Եւ այսօր կ'ուզեմ զուգահեռ իրարու հետ բաղդատել, թէ ինչ կը պատահէր Յիսուսի առաջին գալէն առաջ եւ ինչ կը պատահի այսօր Յիսուսի երկրորդ գալուստէն առաջ։ Today I would like to compare what was happening when people were getting ready, when Jesus was going to come for the first time, and what is happening right now when we are getting ready for the second coming of Christ. Երբ որ Յիսուս եկաւ առաջին անգամ աշխարհ, իբր մանուկ մը եւ մսուրի մէջ ծնաւ, կը տեսնենք, որ Իսրայէլի ժողովուրդը այն ժամանակ կորսուած ժողովուրդ մըն էր։ When Jesus came as a baby to be born in a manger, we see that Israel was out of touch with God and they were gone astray. Այո, տաճարը կար, այո, պաշտամունք կար, բայց աստուածապաշտութիւնը կը պակսէր, կ'ըսէ Յիսուս, երբ որ եկաւ եւ սկսաւ քարոզել մարդոց։ There was a form of worship, but godliness was missing, just like it is today. Երկար ժամանակ է, որ Իսրայէլի ժողովուրդը Աստուծմէ լսած չէր։ It was a long time that God's people had not heard from God. Եւ 400 տարի էր, որ ձայն մը չէր ելլեր Աստուծմէ, բան մը խօսք չկար, մարգարէ մը, մէկը չէր բան մը ըսեր, թէ ինչ պիտի պատահէ։ It was about 400 years that people had not heard from any prophets of God. Հոգեւորապէս մթութիւն մը կար, խաւար մը կար երկրին վրայ, որովհետեւ Աստուծոյ դատապարտութիւնը Իսրայէլի վրայ էր իրենց կռապաշտութեան համար։ There was a spiritual darkness in that land because the God had judged the people of Israel for their idolatry. Զօրագլուխները Հռոմի կայսրութեան, Սիզր կայսրին իշխանութեան տակ, Իսրայէլի երկիրը իրենց կառավարութեան տակ առած էին եւ կը սղմէին այդ ժողովուրդը ինչպէս որ կ'ուզէին, եւ կարծես թէ մեծ, ասանկ, նեղութիւն մը կար այդ ժամանակ այդ երկրին մէջը։ The legions of Rome, under the iron fist of Caesar, had a stranglehold on the land of Israel. Եւ ժողովուրդը ձեւով մը կաշկանդուած էր, չէին կրնար ազատ ըլլալ եւ նոյնիսկ եթէ ուզէին պաշտել, թերեւս ազատ պիտի չըլլային Տէրը պաշտելու։ And the people of God had limited ability to worship God, even if they wanted to, because of what was going on with the Romans that were ruling that time in that land. Գալով ներկայ դարուս, now let's come back to the present time in which we live. Մենք այսօր նոյնպէս կը զգանք այդ ճնշումը ձեւով մը, որ կար այն ժամանակի Իսրայէլի ժողովուրդին մէջ։ Կարծես թէ հոգեկան ճնշում մը կայ, հոգեկան գերութիւն մը։ There is that feeling of oppression in the air, the spirit of bondage. Եւ այսօր կը տեսնենք Անտիքրիստոսի հոգին։ We see the spirit of Antichrist. Այո, այն ժամանակ ալ կար, բայց այսօր ալ աւելի զօրաւոր կերպով կը զգանք անոր գործերը եւ անոր միտքերը։ Yes, the spirit of Antichrist was present in the rulership of Rome, but today we feel it even more in the works and minds of people around us. Այո, Հռոմայեցիները մարդոց սրտերուն վրայ չէին կրնար իշխել, բայց անոնց ազդեցութիւնը մարդոց կը կաշկանդէին իրենց վիճակներու մէջ աւելի յուսահատ վիճակներու տանելու։ The Romans could not rule over the hearts of people, but their oppression was just as the same to limit the abilities or the freedoms of people who were living in that time. Եւ Սուրբ Գիրքը մեզի շատ լաւ կ'ըսէ, որ մեր այս վերջին օրերու մէջ ալ վերակենդանացած Հռոմայական կայսրութիւնը պիտի անգամ եւս վերստին ուժ գտնէ եւ կառավարէ բոլոր երկրի, աշխարհի երկիրները եւ Քրիստոսի գալէն առաջ կարճ ժամանակ մը պիտի իշխէ այս աշխարհի վրայ։ Եւ ատիկա մենք շատ լաւ գիտենք, որ շատ ատենէն, շատ շուտ ատենէն պիտի ըլլայ։ And we also know that the revived Roman Empire will be ruling in the last days, just before the second coming of Jesus. And we are getting for that also. Սատանան, սիրելիներ, այսօր կ'իշխէ ինքնին այս աշխարհի վրայ։ Satan himself rules over this world. Այդ գազանը կ'ըսէ Յայտնութիւն Յովհաննուի մէջ։ In Revelation it says that great dragon, ուրիշ տեղ օձը կ'ըսէ, the serpent, it says in another place. Ուրիշ տեղ սատանային կը կոչէ խաբեբան կամ ստախօսը։ In another place it says the deceiver, the liar. Եւ այս բոլոր անունները շատ լաւ կերպով մեզի կը ներկայացնեն, թէ այսօր ով կ'իշխէ այս աշխարհի վրայ։ All these names clearly state what is going on in this world. Սատանայի խաւարի իշխանները այսօր կարծես թէ մարդ արարածը կլանած է, իրենց հոգիները գրաւած են եւ շղթաներով կապած իրենց գերի դարձուցած են իրենց իշխանութեան։ The powers of darkness, it looks like they have the mankind in their powerful grasp and there's no escape from it. Եւ մեղքը, որ մարդուն սրտի մէջ կը տիրէ, կ'արտօնէ, որ սատանան նաեւ մարդոց սրտերը գրաւէ եւ անոնց վրայ իշխէ։ And the sin in the hearts of men have allowed Satan to have power over their hearts and rule in their hearts also. Այո, սատանան, չար հոգիները, դեւերու աշխարհը, այս բոլորը այնպէս կ'երեւի թէ, այո, իրենք, իրենց ձեռքի մէջն է ամէն բան եւ իրենք պիտի կառավարեն եւ իշխեն, բայց փառք կու տանք Աստուծոյ, որ այս բոլորն ալ Աստուծոյ ձեռքի մէջ է եւ Աստուած կ'իշխէ, God is in control, եւ օր մը այս բոլորը իրենց տեղերը պիտի դնէ եւ իր կամքը պիտի կատարէ այս բոլորին միջոցաւ։ Yes, it looks like Satan, the demons, the evil spirits, the fallen angels are controlling everything right now, but we all know that God is in control, and one day he will put all of them in their places, and he will complete his plan of salvation and the eternal life that he has promised for all those who have loved him. Այսօրուայ համարը, որ կ'ուզեմ ձեր առջեւ բերել, այս համարն է, որ կը գտնուի Մարկոս 1, 1-էն 3-ի մէջ։ The verse that I want to bring to your attention today is Mark chapter 1, verses 1 to 3. Կ'ըսէ. Աստուծոյ Որդիին Յիսուս Քրիստոսի աւետարանին սկիզբը, ինչպէս մարգարէներու մէջ գրուած է. «Ահա ես կը ղրկեմ իմ պատգամաւորս քու առջեւէդ, ան պիտի պատրաստէ ճամբադ քու առջեւդ»։ Անապատին մէջ գոչողին ձայնը. «Պատրաստեցէք Տէրոջ ճամբան, շտկեցէք անոր շաւիղները»։ Այսօր անապատի մէջ ձայն մը կայ, կ'ըսէ, որ կը կանչէ. «Պատրաստեցէք Տէրոջը ճամբան, շտկեցէք անոր շաւիղները»։ Եթէ ժամանակ մը կայ աշխարհի վրայ, որ ամենախաւար ժամանակներէն մէկը ըլլալու է, ես կը խորհիմ, որ այսօրուայ օրերն են։ Այսօր այնքան գէշ օրերու մէջ կ'ապրինք, մանաւանդ աս 2020-ին, ամէն բան, ինչ որ կը հասկնէինք, գիտէինք, բոլորովին տակնուվրայ եղաւ։ Today, it looks like we are living in one of the darkest times in history of mankind. The world that we know it has turned upside down, especially in year 2020. Եւ Աստուծոյ խօսքը մեզի շատ յստակ կ'ընէ, որ տակաւին ասոնք բան մը չեն, ասոնք ցաւերուն սկիզբն են, աւելի գէշ բաներ կան, որ կը սպասեն այս աշխարհին։ And the word of God tells us that this is just the beginning of the pains. There is more that is waiting for this world. Եւ միակ յոյսը, որ այս աշխարհը կրնայ ունենալ, Յիսուսի երկրորդ գալուստն է, որ մարդ արարածը այս վիճակէն փրկէ։ Only the second coming of Christ is the hope that humankind does have for survival. Սատանային նպատակը, սիրելիներ, այն է, որ ինչ որ Աստուած ստեղծած է, կործանէ։ Satan's ultimate goal is the destruction of anything that God has created. Եւ նամանաւանդ այն մարդիկը, որ Աստուած ստեղծեց իր պատկերին նման, and especially the mankind who God created in his own image, says the word of God. Ի՞նչ կապ ունի հիմա այս խօսածներս եւ այս համարին հետ, որ կարդացի, կ'ուզեմ հոն երթանք եւ վայրկեան մը տեսնենք, թէ ինչ կը պատահի մեր շուրջը եւ ինչ է Աստուծոյ պատգամը այսօր այս Ծնունդի պատրաստութեան եղանակին, որ այսքան նեղութիւններ, դժուարութիւններ կան այս աշխարհի մէջ։ What does all this information that I just gave you and the verse that we just read have to do with each other, especially seeing what is going on around us? Կ'ուզեմ պարզապէս այսօր Յիսուսի առաջին գալուստը եւ Յիսուսի երկրորդ գալուստը կապել իրարու հետ եւ տեսնենք, թէ Տէրը մեզի ինչ կ'ուզէ որ ընենք։ I just want to tie together the first coming of Christ and the second coming of Christ so that we can see what the Lord is telling us to do. Պէտք է ըսել, որ յստակ նշաններ կային Յիսուսի առաջին գալուստեան, ծնանելուն, որ եթէ մարդիկ ուշադրութիւն ըրած ըլլային, պիտի գիտնային, որ Մեսիան պիտի գար։ If people had paid attention, there were clear signs, clear prophecies in the Bible that predicted in the Old Testament that Jesus Christ was going to come at a certain time. Կան մի քանի մարգարէութիւններ, կ'ուզեմ կարդալ։ Առաջին, Եսայեայ 7:14 կ'ըսէ. «Անոր համար Տէրը ինք նշան պիտի տայ քեզի, ահա կոյսը պիտի յղանայ ու որդի պիտի ծնանի, ու անոր անունը Էմմանուէլ պիտի կոչուի»։ The first one is Isaiah 7:14. "The Lord himself will give you a sign. Look, the virgin will conceive a child. She will give birth to a son and will call him Emmanuel, which means God is with us." Ուրիշ մարգարէութիւն մը, Եսայեայ 40:35-էն 3-էն 5, այսպէս կ'ըսէ. «Անապատին մէջ կանչողին ձայնը, Տէրոջը ճամբան պատրաստեցէք ու ամայութեան մէջ մեր Աստուծոյն համար շաւիղ շտկեցէք։ Ամէն ձոր պիտի բարձրանայ, ամէն լեռ ու բլուր պիտի ցածնայ, ծուռը պիտի շտկուի, խորտուբորտ տեղերը հաւասար պիտի ըլլան, Տէրոջը փառքը պիտի յայտնուի, եւ ամէն մարմին մէկտեղ զանիկա պիտի տեսնէ, քանզի Տէրոջը բերանը խօսեցաւ»։ "Listen, it's the voice of someone shouting, 'Clear the way through the wilderness for the Lord. Make a straight highway through the wasteland for our God. Fill in the valleys and level the mountains and hills. Straighten the curves and smooth out the rough places. Then the glory of the Lord will be revealed, and all people will see together. The Lord has spoken." Եւ ուրիշ վերջին մարգարէութիւն մըն ալ, գոնէ այսչափ այսօրուայ համար, դեռ շատ կան ասոր պէս մարգարէութիւններ։ Միքիա 5:2 կ'ըսէ. «Եւ դուն, ով Բեթլեհէմ Եփրաթա, թէեւ Յուդայի հազարաւորներուն մէջ պզտիկ ես, բայց քեզմէ պիտի ելլէ ան, որ Իսրայէլի վրայ իշխան պիտի ըլլայ»։ "But you, Bethlehem Ephrathah, are only a small village among all the people of Judah, yet a ruler of Israel, whose origins are in the distant past, will come from you on my behalf." Ասոր պէս շատ մը ուրիշ մարգարէութիւններ կան։ Հիմա որ գիտենք ինչ պատահեցաւ, երբ պատահեցաւ, եթէ ետ երթանք եւ այս մարգարէութիւնները միասին դնենք, մենք կարելի էր որ գիտնայինք Յիսուսի ծնած օրը։ Ձեզի կ'ըսեմ ասիկա եւ փաստուած է եւ հաշիւներով կրցած են աս մարգարէութիւններու միջոցաւ գիտնալ, թէ ճիշդ երբ պիտի ըլլար Յիսուսի ծննդեան օրը։ I can say that the Bible scholars have studied these prophecies and put them all together, and it was possible for the people of God at that time to know exactly what day Jesus was going to be born. Հիմա պիտի ըսէք, Ներսէս եղբայր, շատ գացիր, յաջորդ պիտի ըսես, որ կրնանք ըսել, երբ Յիսուս պիտի վերադառնայ երկրորդ անգամ։ Թերեւս հոն կ'երթամ, բայց չեմ կրնար ըսել ճիշդ երբ, որովհետեւ բան մը ըլլալէն վերջ աւելի դիւրին է հասկնալ, քան թէ չեղածէն առաջ։ Many of you are thinking, saying maybe Brother Nerses is going to tell us that we would know exactly what day Jesus is going to come back for the second return. I'm going to say yes, but in hindsight, we could probably do that. But since we are not aware of everything, I would say we can't do that. And even Jesus said we should not be doing that. But we should know approximately when Jesus will be returning. Բայց մենք մեր գիտցածով, ինչ որ Սուրբ Գիրքը մեզի կ'ըսէ, կրնանք մօտաւորապէս գիտնալ, թէ ինչ ժամանակներու մէջ ենք եւ երբ Յիսուս պիտի վերադառնայ մօտաւորապէս։ Եւ այս բոլորը գիտնալով, սիրելիներ, Իսրայէլի ժողովուրդը փախցուց թուականը, օրը, ժամանակը, որ Յիսուս պիտի վերադառնար։ They had all these signs, all these prophecies, and we find out that the people of God, at that time Israel, missed his coming, missed the mark. Եւ ասիկա չէր բաւեր, Աստուած այս մարգարէութիւն, որ կարդացինք Եսայի 43-ին 5-ին նկատմամբ, ղրկեց ուրիշ մարգարէ մը, վերջին մարգարէն մը, մարգարէներուն մէջ ամենամեծը, կ'ըսէ Յիսուս, որպէսզի ճամբան պատրաստէ։ And even though these people missed the signs that were given to them that Christ was going to come for the first time, God sent them the last prophet, the greatest prophet, Jesus said, to prepare the way, to awaken them and prepare them for the second coming of Christ. Եւ ինչ էր Յովհաննէս Մկրտիչին, մարգարէին գործը, պիտի պատրաստէր Յիսուսի ճամբան։ What was the job of John the Baptist? He was going to prepare the way for the coming of Jesus. Ահաւասիկ ուրիշ վերջին ջանք մըն ալ Աստուծոյ կողմէն, որ կ'ուզէր զգուշացնել ժողովուրդին, որ անդրադառնան, թէ Յիսուսի գալուստը մօտ է, Փրկիչը, Մանուկը, Մեսիան, Էմմանուէլը պիտի գար։ Եւ նորէն փախցուցին աս նշանն ալ։ After all of this, they missed it again. Եւ ինչո՞ւ արդեօք փախցուցին այս նշանները։ What was the reason that people were not able to see the signs of the return of Jesus Christ? Even the calling of John the Baptist, where he said, "Prepare ye the way." Եւ պատասխանը կը գտնենք Մարկոս 1:3-ի մէջը։ And the answer we find, the reason they missed out on the coming of Christ is in verse 3, where it says they were living in the wilderness. Կ'ըսէ, իրենք անապատին մէջ էին։ Իսրայէլի ժողովուրդը անապատին մէջ կ'ապրէր։ Եւ Իսրայէլի ժողովուրդին համար այս անապատը մեծ դեր, կարեւոր դեր մը ունեցաւ իրենց պատմութեան մէջ։ The wilderness had a significant part in the history of Israel. Երբ որ Իսրայէլի ժողովուրդը Աստուած ազատեց գերութեան երկրէն, Եգիպտոսէ, եւ կ'ուզէր տանել իրենց խոստացեալ երկիրը, եթէ պատմութիւնը կը յիշէք, անոնք, կ'ըսէ, 40 տարի անապատի մէջը պտտեցան։ If you remember the story, when God took Israel out of Egypt, out of slavery, and Egypt, of course, represents the world, sin. When God took him out to take him to the promised land, they wandered in the desert for 40 years. Եւ ի՞նչ էր պատճառը, որ 40 տարի տեւեց իրենց Եգիպտոսէն դէպի խոստացեալ երկիր երթալ։ What was the reason that it took him 40 years to go from the promised land, from Egypt to the promised land? The reason is clear. It was their rebellion against God. Իրենց ըմբոստութիւնը Աստուծոյ դէմ։ Այդ էր, որ իրենց 40 տարի անապատի մէջ պահեց։ Եւ 40 տարի, կ'ըսէ, կլոր-կլոր դարձան անապատի մէջ։ They went in circles for 40 years because of their rebellion against God. Արդեօք քեզի ալ պատահած է կեանքիդ մէջ, երբ կը տեսնես, թէ քու կեանքդ ալ այդպէս անապատի մէջ կարծես թէ կլոր-կլոր կը դառնաս։ Has it happened to you, or do you feel that way, that your life is going nowhere? You're turning, you're going in circles in a desert. Այո, կը շարժիս, այո, կը կարծես, որ յառաջ կ'երթաս, բայց ամէն անգամ որ կը խորհիս, որ տեղ մը հասար, կը նայիս, որ ետ նոյն տեղն ես։ You think you are moving, you think you are going someplace, but every time you look around, you find out that you're in the same place that you started. Եւ ասիկա մեզի կը ցուցնէ, թէ մենք հոգեւորապէս տեղքայլի մէջ ենք եւ տեղ մը չենք երթար, անապատի մէջ կախուած ենք։ This shows that we are stuck in the wilderness and we are going nowhere. And even when we try to seek God, it looks like God is not to be found. Նոյնիսկ երբ փորձենք Աստուծոյ ճամբան, Աստուծոյ ուղղութիւնը գտնել, չենք կրնար տեղ մը երթալ, որովհետեւ չենք տեսներ կամ չենք զգար Աստուծոյ ներկայութիւնը, որ մեր հետն է։ Ասիկա, սիրելիներ, անապատային կեանքն է, որ Իսրայէլի ժողովուրդը ապրեցաւ այն ժամանակներուն եւ շատ լաւ կը հասկնային ինչ ըսել է անապատ։ Եւ ուրիշ անապատի օրինակ մըն ալ Սուրբ Գիրքի մէջ կը տեսնենք Իսրայէլի ժողովուրդին հետ կապուած, ան ալ, երբ որ Իսրայէլի ժողովուրդը Բաբելոն գերի տարուեցաւ, անապատը իրենց եւ Երուսաղէմի մէջ գտնուող հողամասն էր, որուն մէջէն պէտք է անցնէին, որ իրենց տունը երթային, բայց այս անապատը իրենց կը զատէր Երուսաղէմէն։ Another instance where we read about wilderness is when people of God were taken to Babylon for exile. And it says, the word of God says that the wilderness was seen as the place that separated them from their home, which was in Jerusalem. Եւ ասկէ զատ անապատի պատկերը, որ Սուրբ Գիրքի մէջ կը ներկայացուի, ընդհանրապէս հոգեւոր կեանքի հետ կապ ունեցող բան մըն է, պատկեր մըն է։ And many places in the Bible, when it talks about wilderness, it talks about spiritual condition of a believer. Մէկը, որ կորսուած է եւ առանձին է, someone who is lost and who feels alone. Կամ թէ մէկը Աստուծմէ հեռացած է, when someone has separated themselves from God. Եւ վստահ եմ, որ ամէնքս ալ այս տեսակ ժամանակներէ անցած ենք։ I'm pretty sure many of us have gone through these kind of times. Եւ կամ հիմա կ'անցնինք այդ տեսակ ժամանակներէն, or we are going through it right now. Այս բոլորը շատ խղճալի պիտի ըլլար, եթէ հոստեղը վերջանար այս անապատի կեանքին բացատրութիւնը եւ անապատի վիճակը։ It would have been a sad situation if we stopped here after describing what the life of wilderness is all about. Բայց փառք Աստուծոյ, որ կ'ըսէ անապատի մէջէն ձայն մը լսուեցաւ։ Thank God that out of the wilderness came a crying voice, a loud voice. Եւ այս ձայնը կ'ըսէ, Յովհաննէս Մկրտիչին ձայնն էր, որ կ'ըսէր. «Պատրաստեցէք Տէրոջ ճամբան, շտկեցէք անոր շաւիղները»։ And this voice was the voice of John the Baptist, who was saying, "Prepare the way of the Lord, make his path straight." Ճամբայ, այս ձայնը կը խօսէր ճամբու մը մասին, որ շիտակ ճամբան էր, որ իրենց անապատէն պիտի ազատէր։ This voice was about a straight path that was gonna save them from this wilderness. Ճամբայ մը, փախուստի ճամբայ մը անապատէն։ A way out of this wilderness. Յոյս մը, a hope, ուրախութեան նշոյլ մը, որ իրենց ազատութիւն պիտի տար այս անապատէն։ Աստուած ղրկեց Յովհաննէս մարգարէն Յիսուսի առաջ իբր սուրհանդակ մը, ինչպէս թագաւորները իրենցմէ առաջ սուրհանդակներ կը ղրկէին։ John in the Bible is seen as a courier of a king. God sent John to prepare the way for the Savior who is gonna come, our Lord Jesus Christ, our Savior. Երբ որ թագաւոր մը պիտի երթար իր իշխանութիւնները այցելելու, միշտ իր առջեւէն պատգամաբեր մը կը ղրկէր, որպէսզի պատրաստէ ճամբան, որ վստահ ըլլայ, որ ինքը հոն պիտի հասնի եւ շիտակ վիճակի մէջ պիտի գտնէ ամէն բան։ When a king wanted to visit his dominions, he always sent a messenger before him so that he can clear the way and prepare the way so that when he gets there, everything will be in place. Եւ ճիշդ այս էր, որ Յովհաննէս Մկրտիչ ըրաւ Յիսուսի համար։ And this was the thing that John the Baptist did for Jesus Christ. Յիսուսի ճամբան պատրաստեց, որովհետեւ Յիսուս պիտի գար այս աշխարհի փրկութիւն բերելու։ He was gonna prepare for the way of salvation. Jesus was gonna bring salvation to the world. Եւ ի՞նչ էր Յովհաննէս Մկրտիչի պատգամը ժողովուրդին, երբ որ կը քարոզէր։ What was John's message to the people when he preached? Ապաշխարեցէք, վասն զի երկինքի թագաւորութիւնը մօտեցած է։ Repent, for the kingdom of God is at hand. Ինչպէս Հին Կտակարանի մէջ այս համարները, որ ձեզի բերի եւ յստակացուց ձեւով մը, ոչ ամէնը, բայց քիչ մը գոնէ, թէ Յիսուսի առաջին գալուստը մօտեցած էր ժամանակն էր, նոյնպէս ալ նշաններ կան Սուրբ Գիրքի մէջը, որ մեզի կը ցուցնեն, թէ Յիսուսի երկրորդ գալուստը մօտեցած է։ Just as I showed with couple of verses from the prophecies that the return of Christ, the first coming of Christ was getting near, there's also many instances in the Bible which tell us that the second coming of Christ is also near. Գիտէի՞ք որ, սիրելիներ, Նոր Կտակարանի մէջը ամէն մէկ 30 համարի մէջը Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ բան մը Յիսուսի երկրորդ գալստեան եւ կամ վերջին օրերուն մասին։ Եւ 216 գլուխներ ունի Նոր Կտակարանը։ The New Testament has 216 chapters. Եւ այս 216 գլուխներու մէջ 300-է աւելի դիտողութիւններ կան Յիսուսի երկրորդ գալստեան մասին։ And there are references to 300 references in these 216 chapters regarding the return of Jesus Christ for the second time. Եւ 27 գիրքերէն միայն չորսը բան մը չխօսիր Յիսուսի երկրորդ գալստեան մասին, մինչ բոլորը կապուած են Յիսուսի երկրորդ գալստեան եւ վերջին օրերու մասին։ Only four out of the 27 New Testament books don't say anything about the return, second coming of Christ. The rest of them all talk about this. Ասիկա կը նշանակէ, թէ Սուրբ Գիրքի Նոր Կտակարանին մէկ քսաներորդը կապ ունի Յիսուսի երկրորդ գալստեան հետ։ This means 1/20th of the New Testament talks about the return of Jesus Christ for the second time. 2000 տարիներ, սիրելիներ, քրիստոնեաներ հաւատացած են, որ Յիսուս պիտի վերադառնայ մարմինով իրենց ժամանակին, իրենց ապրած ժամանակին։ For 2000 years, Christians have believed that Jesus Christ will come back, return physically in his second coming in their generation. Հակառակ որ Յիսուս սորվեցուց իր առակի մէջը, որ ինքը կ'երթար հեռու տեղ մը եւ երկար ժամանակ հոն պիտի մնար եւ ետ կը վերադառնար, որպէսզի հաշիւ պահանջէր, ինչպէս իր առակի մէջը սորվեցուց։ Jesus taught in the parable that he was going to go a far place and would be there for a while, and then he will return and ask for accountability. That's what he taught in his parables. Բայց այս բոլորը, որ մեզի Յիսուս ձգեց իր ետին իր ուսուցումները իր երկրորդ գալստեան մասին, պարզապէս այն էր նպատակը, որ մեզի դրդէ, որ մենք արթուն եւ զգաստ մնանք եւ ապրինք այնպէս, որ Յիսուս որեւէ մէկ ատեն կրնայ վերադառնալ։ The teachings of Jesus was that he wanted to make sure that we are motivated to stay alert and to live a life as if Jesus was going to come back anytime. Շատ դիւրին է, սիրելիներ, մեր առօրեայ կեանքի մէջ, մեր առօրեայ կեանքը մեր զգացումներուն, մեր ապրելակերպին վրայ իշխէ, որպէսզի մենք մեր ուղղութենէն շեղինք կամ ծուռ տեղեր երթանք։ It is very easy for our routine life to take over our spiritual lives and take away our motivation to live a life for Christ. Անոր համար Յիսուս կ'ըսէ, թէ պատրաստ եղէք միշտ, չէք գիտեր ժամանակը։ That's why Jesus said, "Be ready all the time. You don't know the time." Եւ առաջին դարու աշակերտները այնպէս ապրեցան, որ Յիսուս իրենց ժամանակին ետ պիտի վերադառնար։ And the believers in that time, the first century church, believed that Jesus was going to come back during their generation. Եւ ասիկա իրենց դրդեց, որպէսզի սուրբ կեանքեր ապրին։ And this expectation motivated them to live a holy life. Եւ այս պատճառով անոնք նուիրուեցան աւետարանչութեան եւ հասնելու բոլոր իրենց շուրջիններուն Քրիստոսի աւետարանին պատգամովը։ And because of this, they dedicated their lives to evangelism and reaching out to the people around them with the good news of the gospel of salvation. Իմ հարցումս այսօր բոլորիս այս է. ո՞ւր գնաց մեր ակնկալութիւնները, ո՞ւր գացին։ Ահաւասիկ կը պատրաստուինք 2021 տարին մտնելու։ Ո՞ւր են մեր ակնկալութիւնները Քրիստոսի վերադարձին նկատմամբ։ Where are our expectations now that we are getting ready to enter the year 2021? Յովհաննէս Մկրտիչ Տէրոջը ճամբան կը պատրաստէր։ John was preparing the way of the Lord, it says in the verse. Մենք ի՞նչ կ'ընենք։ How about us? What are we doing? Պատրաստել կը նշանակէ բան մը պատրաստ ընել, մօտեցնել ամենալաւ վիճակին, որ պէտք է ըլլայ բան մը ներկայանալու կամ ներկայացնելու։ To prepare means to be ready, to make it as close as possible to the shape that it's supposed to be in. And if we're talking about our spiritual lives, are we prepared to meet the Lord where he will be able to say, "Well done"? Եւ եթէ պիտի խօսինք հոգեւոր վիճակի մասին, պէտք է հարցնենք մենք մեզի ըսելով, արդեօք պատրաստ վիճակի մէջ ենք, երբ Յիսուսի վերադարձին, Յիսուսի առջեւ կայնինք, մեզի պիտի ըսէ. «Ապրիս բարի ու հաւատարիմ ծառայ»։ Բոլոր ինչ որ պէտք է պատրաստութիւն ընելու, կ'ընենք, որպէսզի երբ որ Յիսուս երեւնայ, մենք պատրաստ ըլլանք իրեն դէմ կայնելու։ Are we making the necessary preparations to get everything ready for his return? Կ'ապրինք այն դրդումով, որ կամ հաւատքով, որ Յիսուս կրնայ մեր կեանքի ժամանակ վերադառնալ։ Do we really live as if Jesus is gonna come back throughout our lifetime? Եթէ այսպէսով խորհէինք, սիրելիներ, այսպէսով պատրաստուէինք, ձեզի պիտի ըսեմ, որ մեր կեանքերը բոլորովին տարբեր պիտի ըլլան։ If we live with this expectation, and if we live as if Jesus is gonna come back in our lifetime, I would tell you, our lives will be dramatically different. Ինչպէս որ Աստուծոյ խօսքը մեզի կը խոստանայ, մեզի խոստացաւ, որ Յիսուս պիտի գայ եւ եկաւ, նոյնպէս կը խոստանայ, որ Յիսուս երկրորդ անգամ պիտի գայ։ Just as God's word told us that Jesus was gonna come as a savior the first time, it also tells us that Jesus is gonna come back as a judge and king to rule this earth. And his promises were right then, and his promises are right now. Իր խոստումները շիտակ էին այն ժամանակ, եւ իր խոստումները շիտակ են նաեւ հիմա։ Ղուկաս 21:36 այսպէս կ'ըսէ, Luke 21:36։ Եւ դու, ներողութիւն, ուրեմն հսկեցէք եւ ամէն ատեն աղերսեցէք, որպէսզի արժանանաք զերծ մնալու այս բոլորէն, որոնք պիտի ըլլան, ու կայնելու մարդու որդին առջեւ։ Յիսուսի խօսքերն են ասոնք, երբ որ կը բացատրէր, թէ ինչ բաներ պիտի ըլլան իր գալուստէն առաջ։ In Luke 21:36, Jesus was telling about what was gonna happen before his coming, and he gave them these words to his disciples to keep. It says, "Keep alert at all times and pray that you might be strong enough to escape these coming horrors and stand before the Son of God." Առաջին Պետրոս 4:7 կ'ըսէ. «Սակայն ամէն բանի վախճանը մօտեցած է, ուրեմն խոհեմ եղէք եւ արթուն կեցէք աղօթելու համար»։ First Peter 4:7 says, "The end of the world is coming soon. Therefore, be earnest and disciplined in your prayers." Եւ Մարկոս 1:3, ինչպէս կ'ըսէ. «Պատրաստեցէք Տէրոջ ճամբան, շտկեցէք անոր շաւիղները»։ And the verse that we just read says, "Prepare the way for the Lord, the Lord's coming, clear the road for him." Այսօր, սիրելիներ, Յովհաննէս Մկրտիչին պատգամը նոյնն է մեզի 21-րդ դարու մէջ։ The message of John the Baptist is the same for the 21st century mankind. Ապաշխարեցէք։ Repent. Սիրելիներ, համարը Եսայեայ 40, որ կարդացինք, շատ գեղեցիկ կերպով մեզի բացատրեց ինչպէս կրնանք այս ապաշխարութիւնը ունենալ։ Isaiah 40:3-5 described clearly how we can have this repentance. Եթէ մէկը կայ, որ այսօր տակաւին Եգիպտոսի մէջ է, ասիկա ձեզի համար չէ, երբեք ձեզի համար չէ, տակաւին Եգիպտոսէն ելլել մը կայ ձեզի համար։ If there's someone who is still in Egypt, in the world, who is in their sin, this is not for you yet. The first step you have to take is ask for forgiveness of sin. Leave Egypt, get out of Egypt, get out of the world, so that you can start your journey to the promised land. Եթէ տակաւին դուն մեղքերը չես խոստովանած, մեղքերու թողութիւն չես ստացած, պէտք է նախ Եգիպտոսէն ելլել, մեղքերու աշխարհէն, խոստովանիլ Տէրոջ առջեւ քու մեղքդ, ապաշխարել այն բանով, որ վերստին ծնունդ ունենալ, մեղքերու թողութիւն ստանալ Յիսուսէն, որ ինքը քեզի համար եկաւ աշխարհ, որպէսզի դուն իր մեռնելովը կեանք ունենաս եւ ինքը դառնայ քու Տէրդ եւ Փրկիչը։ Իսկ եթէ դուն այս Եգիպտոսէն ելած ես, սակայն կը գտնես դուն քեզի անապատի մէջ, այսօր ազատութեան ճամբան Տէրը մեզի կու տայ Յովհաննէս Մկրտչին խօսքերովը։ And if you are saved, and if you have left Egypt, left the world behind, and you are kind of stuck in that wilderness, just like the people of Israel when they left Egypt, John the Baptist is telling us that there's a way out of that wilderness. Ի՞նչ է այդ ճամբայէն, այդ անապատէն ազատիլը։ Ի՞նչ կ'ըսէ, որ պէտք է ընենք, կ'ըսէ, քարերը եւ փուշերը մեր կեանքի մէջէն դուրս հանել։ John the Baptist, through the prophecy of Isaiah 40, it tells us today that we need to throw out the rocks and the thorns out of our lives. Յետոյ կը շարունակէ, կ'ըսէ. «Մեղքի եւ տկարութիւններու ձորերէն դուրս ելլենք, ձորերու մէջ չմնանք, հոն չկախուինք»։ Then it tells us that we need to level the valleys of our sin and weaknesses. Get out of those valleys. God did not save us so that we can stay in those valleys of sin and wickedness or weaknesses. Եւ ուրիշ բան մը կ'ըսէ. «Բարձունքները, լեռերը թող ցածնան»։ Եւ այդ լեռերը այսօր կրնան մեր հպարտութիւնը, մեր ագահութիւնը ըլլալ, որ մեզի Աստուծմէ հեռու կը պահէ եւ անապատի մէջ կը պահէ։ And those mountains that need to be flattened could be our pride or our greed that separate us from God. Եւ յետոյ կ'ըսէ. «Խորտուբորտ տեղերը հաւասարեցնենք»։ And then it says that smooth out the rough places in our lives. Եւ այս բոլորը կրնան ըլլալ, սիրելիներ, երբ որ մենք Աստուծոյ Հոգիին ձայնը կը լսենք, որ մեզի պիտի օգնէ, որ այս բոլորը կատարենք մեր կեանքերէն ներս, որպէսզի ճամբան պատրաստենք, անապատէն դուրս ելլենք եւ դիմաւորելու պատրաստ ըլլանք Յիսուսի, որ շատ չանցած պիտի վերադառնայ։ We can only do these things if we listen to the voice of the Spirit that lives in us, who will help us to throw out the rocks, the thorns from our lives, smooth the rough places in our lives, and prepare us for the way to leave this wilderness and to be ready for the return of our Christ, our Savior Jesus Christ. Այսօր Յովհաննէս Մկրտիչ մեզի կ'ըսէ. «Ապաշխարեցէք»։ Today, John the Baptist is calling us to repent. Գործի անցնինք։ Let us get to work. Որպէսզի այն խորտուբորտ տեղերը շտկուին մեր կեանքերէն ներս, so that those rough places could be smoothed in our lives. Եւ երբ մինչ կ'ընենք, կը տօնենք Ծնունդը այս եղանակին, ինչպէս որ ալ ըլլայ, չմոռնանք, որ Յիսուսի երկրորդ գալուստն ալ շատ մօտ է։ While we are preparing to celebrate Christmas, doesn't matter how it will be, let us not forget that we need to prepare ourselves for the coming of the Lord. Պատրաստուինք եւ պատրաստ մնանք։ Get prepared and stay prepared. Որովհետեւ Յիսուս նորէն պիտի վերադառնայ, because Jesus is coming back again. I would like to read Isaiah 40:3 to 5 one more time and finish with these verses, because this is the message of the Lord today on this Sunday morning worship. Անապատի մէջ կանչողին ձայնը, Տէրոջը ճամբան պատրաստեցէք, ու ամայութեան մէջ մեր Աստուծոյն համար շաւիղ շտկեցէք։ Ամէն ձոր պիտի բարձրանայ, ամէն լեռ ու բլուր պիտի ցածնայ, ծուռը պիտի շտկուի, խորտուբորտ տեղերը հաւասար պիտի ըլլան։ Տէրոջը փառքը պիտի յայտնուի եւ ամէն մարմին մէկտեղ զանիկա պիտի տեսնէ, քանզի Տէրոջը բերանը խօսեցաւ։ Praise the Lord. Տէրը խօսեցաւ, եւ ինչ որ Տէրը խօսեցաւ, պիտի կատարուի։